Happy birthday to Pe. Sana wag kang magbago. Wish you all the best. Magpakatatag ka dyan sa ibang bansa. God bless. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Okay. Maligayang kaarawan sa iyong kapanganakan. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Keep safe and more blessing to come. Yun lang. Thank Top, gusto lang itang batiin ng happy birthday sa'yo, no? Nandito lang MP Squad, nandito lang si Ching, nandito lang si Oseas. Mabuhay ka hanggat gusto mo. More birthday to Ams. Magwalwal ka. Tsaka maraming salamat sa'yo. Happiest birthday sa'yo, Topi. Yo, wish you all the best. God bless. Yo, Tope, happy birthday sa'yo. Sana mabuhay ka pa ng matagal. God bless you more. Pew. Happy birthday sa'yo, Tope. Wish ko sana matupad lahat ng wish mo sa buhay. And nandito lang kaming mga MP para sa'yo. Happy birthday! Hi, Toffee! Happy birthday! Wish ko sa'yo... Nieta! Hi, Toffee! Happy birthday! Wish ko sa'yo, sana mabuhay ka pa ng matagal. Magkaroon ka ng madaming lalaki. Pero huwag ka magpabudol, gagi. Sayang yung ano mo, pera mo. Diyos ko. Basta yun na yun. Hi, Toffee. Happy birthday to you. I hope you have a great day and I wish you all the best. Happy birthday, Kuya Tupe. Hopefully you're having fun on your birthday. I hope more blessing to comes and enjoy your day. Hi, what's up? Chris Toffee. Happy birthday sa'yo. And enjoy your day. See you soon. Hello po Kuya Tope. Happy birthday po. Wish you all the best. Ingat ko po palagi and God bless. Happy birthday, Kuis Tope ng Bigo Live Philippines. Salamat sa pagsuporta as always. Sorry medyo na-late ako ng pagbate pero alam mo naman basta ikaw di kita makakalimutan. Have a great day ahead. Alam ko lahat ng pagsubok kakayanin mo basta think positive lang. Thank you so much. Kuis Tope, happy birthday. Wishing you a blessed day and a year filled with love, adventure and prosperity. Happy birthday, Kuis Tope. Hi Topi. Happy birthday to you. Best wishes and good health for you, and just stay kind. Again, happy birthday. Hi Tope, happy birthday and stay humble and more blessings to come, and yeah, ingat always. God bless. Happy birthday sa'yo, Tofi, and this is for you. Happy birthday, Tofi. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Ayan, Toby, happy birthday. Hi Christopher, shoutout sa'yo. Gusto lang kitang batiin ng happy birthday and more birthday to come and good health and keep safe. Hello Christopher, this is me Joren. I just want to say happy birthday and wish you all the best. Higit ka dyan palagi and happy birthday nga pala sa aking long time friend na hindi ko pa na-meet, no? Ang nakailala na ako sa pag-YouTube and na-friend na ako sa Facebook and then TikTok. Tupe. Ayan. Happiest birthday. Sana ay masaya ka sa birthday mo. At sana magkita na tayo for how many years? 2019 pa yata tayo. 2019, way back 2019, I don't know. Or ilang taon na ba tayo magkakilala sa YouTube lang. And then, sana masaya ka sa birthday mo ngayon and good luck sa work mo. At God bless you always. Ingat. Hello! And shout out kay Tupi. Mag-asawa ka na. Happy birthday! Ayan, shout out sa'yo dyan. Happy birthday once again. I wish you more birthdays to come. Sana magiging masaya yung kaarawan mo. At saka, ingat ka palagi. And, yun, God bless.
Happy birthday once again. Maraming salamat na hindi ka nakalimot sa pag-support, yan, sa ganap ko sa social media. Thank you. Happy birthday once again. Ingat ka. Ayan, hello guys. Ayan, babatiin ko lang ang isa kong idol na Tope. Ayan, idol. Happy birthday. Ayan, wish ko sa birthday mo more blessings to come, more birthdays to come. Ayan, especially idol sa good health mo. Ayan, lalo na isa tayong OFW, hindi basta-basta ang OFW. Kasi minsan kulang tayo sa pahinga, tulog dahil susub sa trabaho. Ayan, laban lang idol bilang isang OFW at huwag kalimutan si Lord kasi si Lord lang yung isa sa mga ano natin dito, sandigan. Ayan, once again idol, happy birthday. God bless. Ayan. Happy birthday, Christopher. Enjoy your day. Karkoy, happy birthday. Ingat perme. Enjoy. God bless. Hi Dai, happy birthday. Wish you all the best. I love you and I miss you so much. More baby boys to come. Want to greet a happy birthday sa mentor sa pag-vlog sa paghimog YT channel. So, happy birthday! Stay always healthy and then unta ma-reach na mo tanan nimong pangandoy sa imong kinabuhi, mga dream nimo sa imong pamilya. Of course, pamilya is the first man jud perme. So, unta makabot na nimo, matagan na nimo maayong ugma imong pamilya, unta buhat na nimo tanan nimong mabuhat gusto buhaton sa imong family, though dagmo kasi nag-struggle sila na agian, but soon makabot ra na nimo, especially labi na og tao ta nga dili kita katigo muhuno hangtod din ato makabot ato mga pangandoy, right? So mao nang imuhang mao na kung nakita sa imong bayad, dili ka muhuno hangtod dili nimo makuha ang imong gusto. So ayan guys, unta tagan kapag maayong lawas sa Ginoo. Healthy lang ta pero may labi na kalayo sa pamilya na ta sa Middle East. So always amping din ha, enjoy lang sa life. Kung naay mga enjoyment, pag-enjoy, di ba? Tagi pud og kanang kalipay imong kagalingon, not always working and then sending money to the family, di ba? Mo na usually may tabo sa mga OFW. So, karon na feel na ko nga na-experience na ko nga trabaho dapat jud tayo mag-enjoy pud tagamay no sa atong kinabuhi. So ikaw dapat mo pa ning buhaton na bilisod ka permit magkunahuna sa pamilya. No, maguna-una sa taas atong kaugalingon nga dapat enjoy pud ta kay kita bin nangita nang nanarbaho. So mo na siya pag-enjoy din ha, kabuotan nimong pangandoy and always be safe and pangitaan na ang dawan nimo kay gores ka na dyan, tungtong ka na sa half level sa senior citizen mo na pamilya nga na siya kay siya bangin na sa kilit. Ito guys. Happy birthday mo. Makitaw na lang ko po kung mag-birthday ka nga magkauban ta. Gitaas na ko ang video kay gusto na ako usanin mo ka-uploadan ako rang naong ang makita. 3 minutes na siya. 3 minutes and 5 seconds. Pas mula pa pag ginikilin ako noon. Basta amping permi and gusto na ako makipuhon, paguli na ako, makita na ako nga nakay balay na, napod ko'y balay, kay mo binetong goal, latang first na goal, mga mao nga nag-abroad ta. So, punta, tagaan kapag maayo nga kapalaran din na, labi na karon na, namiling ka uglayan nga, trabaho na sa kay nag-end contract na ka sa unta, mas maharuhay na yung trabaho, mas maharuhay na sa dan sweldo. So, I love you, amping pirmi din ha. And see you soon. And narami pirmi if ever nga mauli na ka sa atuwa sa probinsya. Ang tadi ka makalimot og visit nga paghapon sa mong balay og sa imong hangina. So, ayan guys, thank you for watching this video and happy 30th birthday bao. So, bye-bye, love you. Sending a smile this moment of your special day, Nak. Hello.
have a very happy birthday. Akong wish o prayer na hope all your dreams, imo mga pangandoy, makuha nimo one day. Padayon lang ka karon kung unsay naanimo, basta magpabilin ka nga pagka ikaw, stay humble. Yeah. Amping permi, ang prayers, ayaw kalimti, nga tagaan ka kanunay ni Lord og good health, especially the safety. Happy birthday, Nak. Hope one day time come na magkabanding ta, mabawi sininang nimo. Love you. Amping ka permi. Sa imo akong video pa sila. Kau na bahala sa imong ninang nagyaw-yaw pataka. Simple raman akong wish nimo eh. Basta kabalog ko kung unsa ka. Ha? Love you, Nak. Love you too, Nang. Bye-bye. Bye-bye. Hi Tofi, happy birthday. Wishing you a fantastic birthday. Mag-iingat ka lagi. Love po kita. Hi Kuya, Chris birthday. I wish many more birthdays to come in your life. Stay safe and God bless. Amping permi sa trabaho, ag ayaw kalimot pag-pray permi kada adlaw. Put God always in the center. So ayaw jud na kalimti. Happy birthday to my friend Christopher, buddy. Happy birthday. Tagan pag may panglawa sa Ginoo. Hi Topi, happy birthday. Salamat sa Ginoo nga kanang naa siya, permi nag-uban nimo unya ingon ang Salmo 23:6 na surely goodness and mercy shall follow me all the days of your life and I will dwell in the house of the Lord forever. So amping ka diha permi and God bless. Hi Per, kumusta? It's your day. Happy birthday Per. Ingat ka dyan palagi at saka I'm so proud of you kay grabe nakarating ka rin talaga dyan sa Middle East sa imong pagpaningkamot. Yan, happy birthday, stay humble, stay healthy, saka huwag mong tambayan yung problema mo, hayaan mo na lang siya. Yan, be happy na lang palagi. Again, happy birthday, ingat ka palagi dyan. Hi Toops, happy birthday. Wishing you all the best in life. May God bless you more and more. And amping kada piminti, laban ning ta. If need na mga problema, if need nimo o friend, ni masultihan, naara ko. Amping ka diha, see you soon. Hi po, gusto ko lang po sanang batiin ng happy birthday si Christopher Roselio. Sana po nag-enjoy kayo sa iyong kaarawan. I wish you all the best in life. More birthdays to come. God bless! Beshito Feb, happy birthday. Lagi ka mag-iingat dyan. I miss you. Ay, big shout out. Christopher Roselio, hapit na limtan. Uy, no, tabang mananabang. By the way, mega shout out sa imong langga. Keep safe dira sa imong pag trabaho. God bless. Amping for me.